Shalom. Oras madi akadamang dainang dohot akadamang dainang na mengikuti live streaming di inganan Nabi di bagas Nabi. Huriani tuhata adorang so tapukka parminggota martang yang nahohom mahita satokin di inganat Nabi. Amin. Tapukka ma parminggota marid di mahita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marulup-ulup mida ibana sudihamu, ali akana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu, ali akan namarsak roha mida ibana nasailaun, las dorohaku diakka nama dok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu padumuhon jolma doho debata, kupuji hami guarmi, jala hudok hami mauleate tuho, alani saluhut na binahemmi, patupahon hanguluan nami, saidongani mahami marhite-hite asin ni roham, asa hupikiri hami totong na tinaommu, dohot hamamatem, asa huwarsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapursiaon nasitong, jala asa marroha haholongon hami luhut madok mauleate tuho, asa olo hami mangihuton ho rodi hamatean, ali Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tongani saluhut kuria,
naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion sahat rodi saling lilingna. Amin. Molo Yesus dengan bilas roham, Yesus iba guru bilas roham, hota porsiaun bidon pasti rohame, mardongaton Yesus ilas roham, las roham, mardongaton Yesus ilas roham, marsinodang marihobit ng pakirimodi, mardongaton Yesus ilas roham. Molo Yesus dengan bilas roham, jagaon naton di bilas roham, tiruan mong matotong dami na olong nae, saliling di guru bilas roham. Las roham, mardongaton Yesus ilas roham, marsinodang marihobit ng pakirimodi, mardongaton Yesus ilas roham. Tangihon hamuma sikak ni patik di minggutta sadarion, imanatar surat di ulaun ni apostel biddu 10 ayat 30 songonoma didok disi. Jadi didok nasidama haporseai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isini bagasmi ido sahatna atong rak mangidogugo mahita tutuhan di bata lahu mangulahon patiknai ali Tuhan di bata say pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Leasi tutu dawau, alani dosaki, lo jajala soratau, pojok pikiran
Tapau dukbe marohatta manopoti dosata diadupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar para si roha jala pertaluk ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami dibaheni say sesa masudi dosa nami. Dangadong naho pangasahok kami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo na hupangwasahok kami tujolom. Tibahini pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabagabagani di bata taringot tu hasesan ni dosata. Ala ni pangalaw siyota do ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malumi tahilala. Hasanga pema di debata na dikicang. Amin. Nama
Tajahama hatani dibata turpuk epistel di mingguta imanatar surat di pesalmen biddu 5 mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10 tolu. Tajahama marsika soring alai yang goau sian gudang ni asini roham sai bongotak kudo bagasmu marsoba dopak bagas ni habadiaumi makkabiari ho. Aidang pos roha di hatana sidai sai hamagoad do tahini rohana sida di bagasan godung natalak do tolon nasidai di paladik do ia dilana. Sai marlas ni roha masudi akka namar haposan tuho, sai maridei manasida rodi saling lelengna, alani odingammu nasida, sai marulupuluk ma midaho akka naholong roha di kuarmu. Ido sahatna mertua ma akan atumangihon hatani dibata jalan opiopsa. Amin. Marolopol pondiki anak ditobus Yesusi hamu sude begemai sanas roha kumandoki sarang ditiki dung Jepang Yesus Tuhaki Tundi nama ajaria korban marlas di roha sarang ditiki dung Jepang Yesus Tuhaki Yesus ahat ngoluki saleleng di leleng nai rabdoho tau ende honma ende kuna ilbaruda sorang ditiki dung Jepang Yesus Tuhaki Tundi nama ajaria korban marlas di roha sorang ditiki dung Jepang Yesus Tuhaki Tahati dakon maha porseautai songonahin ati dakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata jahuba idu ama parguku naswa tulusan natumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata jahuba na sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siat todi porbadia adorang soa bubuan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau silang natuat tu banua toru dong ditanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul sisiamun debata jahoba hamanai pargugu nasuhatu dosani di sima ibana pai mamulak so tanoon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea di tod di perbadia jala adong sadahuria nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia do dia sani dosa do dia tai namadok mulak manguluso daging halak naum mate do dia nguluan na sora suda. Amin.
Tapi gema titing ni minggu di huriata. Tikting di HKBP Stoyo, Resort Stoyo. Minggu 10 Maret 2020. Naparjolo. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion minggu letare. Topik minggu. Las niroha di akan naung jupangan Yesus. Napaduahon. Tikting parbagason. Tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardonga saripion ma William Siagian, anak niamata Jontar Siagian nahinan. Tubuh ni inata situa Rus Anita Boruna Pitupulu. Ruas ni HKBP Pejuang Resort Palmarum, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dohot Oroana, Lisnawati Boru Simanulang. Boru ni amata Riston Simanulang, tubuh ni inata Linda Boru Situmorang. Ruas ni HKBP Stoyo, Resort Stoyo, Sektor Penas. Pamasu-masuon Sabtu 25 Maret 2020 di Gereja HKBP Pejuang Resort Palmarum, Distrik Sapulusia, Bekasi. Napatuluhon, ruas natamba. Mulai hari ini telah diterima menjadi anggota jemaat di HKBP Stoyo, Resort Stoyo. Naparjolo, Nyonya Tiurlan Boru Hutapea, Ina, datang dari HKBP Pergaulan Resort Nomensen, Sigupar, alamat Sektor Uki. Napaduahon, Alprianto Butar-Butar dan Ibu Elseria Purba datang dari HKBP Kampung Baru Resort Mandeling Natal Distrik 1 Tabaksel Sumbar, alamat Sektor Perumpung. Napaupaton, rapat lanjutan panitia HUT HKBP Stoyo parheheon parupuan rap dohot panitia pembangunan. Rapat panitia ulang tahun HKBP Stoyo pasap opak pulusiahon dohot parheon parupuan rap dohot panitia pembangunan HKBP Stoyo di Patupa hari Rabu 22 Maret 2020 jam 10 siang WIB maringanan di lantai tolu serbaguna HKBP Stoyo disosoi masude panitia asaro madohoti pangarapotani. Palimahon, pembinaan dan pembekalan guru-guru sekolah minggu. Rabu 22 Maret 2023, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta naik patupahon pembinaan dot pembekalan guru-guru sekolah minggu sedistrik 8 DKI Jakarta maringanan di HKBP Resort Romangun mulai jam sia WIB. Utusan setiap ganuk gereja 5 halak. Napon-nopon, undangan seminar dan workshop profesionalisme dalam penata layanan. Rabu 22 Maret 2020 di Patupado seminar dot workshop profesionalisme dalam penata layanan maringanan di Hotel Bumi Wiyata Depok. Jalan Margonda Raya nomor 200 Walukusada, Depok, Jawa Barat, mulai jam 8.30 sampai selesai. Peserta seminar Pendeta Resort, Ketua Dewan, Koinonia, Marturia, Dohot Diakonia, Ketua Majelis Perbendaharaan Uria, Sekben Resort, Bendahara Uria. Napapituhon, jadwal pertanggihan sektor di Bagas Ruas. Naparjolo di Bagas Nyonya Sirait Boru Panggabian, Jalan Bulu
nomor 22A RT 003 010 Condet masuk pukul 10 sia 30 sektor Condet. Napa duahon calon situa HBH Sitorus Boru Simarmare alamat Jalan Bayu nomor 108 Kampung Angkasa sektor Halim. Napa tuluhon calon situa M Syahaan Boru Gultom alamat Jalan Tanjung Lengkong RT 012 RW 07 nomor 40 sektor Perumbung Barat masuk pukul 10 sia 30. Palimahon Beni Pakpahan Boru Sinaga alamat Jalan Wiraloka Sada Blok D nomor 6 masuk pukul 10 sia 30 sektor Pondok Bambu Pondok Kelapa. Dihimbau kepada jemaat yang menjadi tuan rumah ibadah sektor untuk tidak menyediakan makanan malam. Napa waluhon kebaktian bulanan remaja HKBP Stoyo Rabu 25 Maret 2020 remaja HKBP Stoyo naing patupahon kebaktian bulanan maringanan di lantai 4 mulai jam 10.30 WIB disosoi ma tu remaja HKBP Stoyo asaro mandohoti kebaktian bulanane. Napa siahon sermon seksi musik dot song leader HKBP Stoyo Sabtu 25 Maret 2020 patuponi urata do sermon seksi musik dot song leader HKBP Stoyo jam 10.07 WIB maringanan di balkon gereja disosoi ma tu seksi musik dohot song leader HKBP Stoyo asaro mandohoti sermoni. Na pasapuluhon mangibati huria na parjolo sadarion Minggu 10 sia Maret 2020 paduan suara siswa-siswi SDK Penabur Cawang rodo mengibati huriata HKBP Resort Stoyo di ibadah pukul 8.30 WIB laos patubegehon ende puji-pujian marhite kor. Napaduahon Minggu 26 Maret 2020 di ibadah jam 15 naing ro mengibati huriata HKBP Stoyo Resort Stoyo remaja sian HKBP Resort Jatinegara laos patubegehon ende puji-pujian marhite kor niuluhon ni situa TH Pasaribu. Na patuluhon Minggu 26 Maret 2020 NHKBP Sutoyo naing borhat mengibati huria tu HKBP Resort Kebayoran Lama Jalan Praja Tolu nomor 40 Jakarta Selatan Distrik Walu DKI Jakarta niuluhon ni Dewan Koinonia Dohot Pandita AF Raja Guguk. Napa 10 sadaun pertanyaan pasion di HKBP Stoyo Kamis 30 Maret 2020 patuponi huriata do pertanyaan pasion di gereja live streaming masuk pukul 10 sia 30 WIB disosoi tu ruas ro mandohoti pertanyaan pasioni. Na pasapuluh hon baptisan kudus Minggu 2 April 2020 di ibadah pukul 8.30 patuponi huriata do pandidion nabadia tu ruas nanaing mambuan ayanokona tu pandidioni asa mabuan dibuat ma surat pengantar sian sintua sektor fotokopi buku ruas na di sektor parseran langsung ma tu sekretariat gereja formulir pendidion nabadia nunga boy dibuat di sekretariat gereja. Na pasapuluh toluon sumbangan di jalodo sumbangan sian Martin Luther Munte
bunga altar tu Minggu 10 Maret 2020. Hamoletion di ulang tahun pasapulima Lao pasahaton tiktingon boy mataja di tikting cetak. Songonima di tikting di minggu ta sadarion. Tapujima Tuhatta
Jala taparari marohatta pasahaton peliatta na parjulu 2 kantong. Marit di mahita. Ikon munang hita, ikon munang hita, ikon munang diujungna, nabor saya doa di debata, ikon munang hita. Allah hati gorang, Allah hati gorang, kita munang diujungna, nabor saya doa di debata, ikon munang hita. Kristus todong ata, Kristus todong ata, Kristus do pamunang hita, nabor saya doa di debata, ikon munang hita. Posan, ramar sihaposan, ramar sihaposan hita, nabor saya doa di debata, ikon munang hita. Tedeus saya naik. Masih tangianan, masih tangianan, masih tangianan hita, nabor saya doa di debata, ikon munang hita. Dame ni debata na sumurung sian salu ni roha, imana mga ramoti hati-hati ng pikiran muna, di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus. Amin. Horas madita saluna. Dia muna akama nami na nami
naro tu tonga-tonga di bagas jorn di debata. Song-song ni namang yuton secara live streaming. Hatani Tuhan di mingguta sadarion. Imana tersurat di Yohanes bidusia. Ayat 35 ro di ayat 40 sada. Yohanes ayat 35 ro di ayat 40 sada. Hujahama dihita saluna tapayu iuma di bagasan rohat tabe. Songono ma didok disi. Di bagi Yesus ma nong di pabali nasida ibana. Jadi ini nama madok ibana. Dung jupaksa. Na porsia doho di anak ni colmai. Dunginin na halaki ma mangalusi. Ai sedoi Tuhan. Asa hua porsiai ibana. Jadi di dok Yesus ma tu ibana. Nani idam. Na makatai dohoto. Ima ibana. Gabi di dok ma. Na porsia doau ale Tuhan. Lau si soba ma ibana. Dungi di dok Yesus ma. Mabuan uhum do ubay na roau tu portibion. Asa marnida akan na so marnida hian. Jala asa gabe mapitung akan na marnida. Jadi di bege na debasian aka parise narap do ibana mai. Jadi do ma tu ibana. Datung do tami mapitung. Jadi di do Yesus ma tu nasida. Au na mapituk kamu gabe so mardosa hamu. Alai di do kamu do. Na marnida do hami. Gabe ho ma dosa muna. Ido sahana. Dia muaka amanami nanami. Di parngulot tahun godang doa ka istilah nama make mata. Gabe istilahna. Gabe kunci ni pakatayonna. Isarana idokon mulai dokon mata pelajaran. Labatanna sada bidang tertentu na diparsiajari dengan secara khusus. Baru mata pencarian. Mata pencarian berarti pendapatan di parnguluan di sesada halak. Baru molo adok kalak na tupol-tupol makatahon. Di istilah ni hita teh. Aho molo makatai situluk mata nior boroho ninna. Menggunakan istilah mata. Manang melarong sesada halak dikirim tu sada inganan lau memanati mengawasi mamereng-mereng idok umai mata-mata jala bui do muse songon diupasani akai tapi jojo do dipakai istilah mata isarana contohna songon upasani di bagasan bahasa Indonesia nama dok songonon dari mana datangnya lintah. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun. Gudang udah dipakai jol mama tahun. Itu kan gudang. Ayau penang pakai do istilah ni upasan akingani. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Nengku pakai doi melatar belakangi teks turpuk jamida sadarion. Songo dia do harwa. Halak naro na di bege Yesus ma nang di pabali. Halak na di pabali di turpukon. Na di pabali ima halak nang pinamalum ni Yesus. Alasian partubuna ngamapitung ibana. Dia buta dari lahir. Dan dalam konteks ini firman manahatan di mata di sadarion molo adong halak nasian partubuna nunga adong kecacatana baik mata mungkin ngungu manang dang bui mardalan dok lanakan asing nai dianggap doi parbueni dosa. Makana molo tajaha mulai sian ayat sada dungi Roma on nama pitungon pasti ki mangajari Yesus. Roma sisian na mandukun tu Yesus. Ali Tuhan. Dosa niodo nama bain iba nama pitung. Sian partubuna iba na nunga mapitung. Marang dosa ni bapak na do omak na do. Karena budaya ketika itu memandang setiap orang yang lahir dalam kondisi cacat
adalah orang-orang yang diakibatkan oleh perbuatan dosa ni na torasna. Aliama ya lusi Yesus. Ya lusi Yesus matakas to kasih siana dohot akajol mana torop hati hai do aka parise do akasih foto surat sudi mamereng di dokma dang salanai dang salan na toras nai alai nang dalan ni debatado samar sangap debata sian ibana dung di dokon Yesus songoni hatanai ito ribuan ma adong gabo-gabo i satabi amuna iti juri ma baru di gulu-gulu ma ibayan matu si malolong nai isuru ma ibana marsuap dung sirung marsuap ibana gabe boy ma mamereng matanya jeli dan dia bisa melihat. Lalu kemudian dia cari Yesus itu. Nah dia donak ingani. Baru sudi hal anak kaliangi. Sudi natoropi mamereng. Beh. Ai sedoon. Gabodo natinio na. Alimbar mulia. Upaya ini adong manatorop. Gabi adong perpecahan di antara nasida. Dua persepsi. Maradopon Yesus. Nah parjolo. Sudi ma akan nasi de bamadok kosongonon. Beh. Holan akan nama ruaso na ni ramotan ni debata na digokan ni todi ni debata. Nabui mangulaon aka ulaon hahomion. Keajaiban hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang di dalam kuasa Allah. Tetapi halat na asing manukun. Ejol maboharoon. Pamalupon di bana di hari Sabat. Ujung na tarsarmay sa to aka pa si boto surat. Akan arong di bagas jor debata. Jadi di jauh mana mapitungi. Rasa roh. Isidangi ma ibana. Isidang ma. Ake. Na di pamalum Yesus doho. Di hari Sabab. Ido. Jadi nasisian na doho. Na porsia doho itu ibana. Ada doho mu ibana. Bah. Na poso ni debata ado ibana. Porsia doho itu ibana. Bah porsia. Bahasa. Karena dari mata saya. Sudah turun ke hati saya. Sian si malolokku. Ngagabe satu rohaku. Roma muse alak parisei. Asa mangalului haurangan di Yesus. Roma ijo mana toras ni nang mapitungi. Nang pamalum Yesus si. Bohado ibarat kamu anakmu naon. Ngai pamalum ibana. Gabe mernida ibana. Di hari Sabat. Madirokon na tutuan naing. Dang namarlas ni roha ibana ala nunga malum be anak naing. Sebenarnya dengan kesembuhan anaknya itu pandangan atau penilaian orang taringot Tuhan dosona seharusnya dia sudah nyatakan bah ngai pamalum bedo dosaku harusnya itu tetapi mana muncul sendirina irokon ibana ay nga matorasi nga dewasai betul ibana mardukon ibana mempertanggungjawabkan nih molo dialo do ari sabati sebagai orang tua. Seharusnya dia berposisi berdiri bersama dengan anaknya. Tapi karena dianggap anaknya adalah buah ni parbuah ni harusona gabe dang diingok be ngamalum be dosa naing. Tapi dia malah justru menyalahkan anaknya yang menerima kesembuhan di hari Sabat. Alani itakasi akaparisei mamuse itu na pinamalum ni Jesusi. Atong ngasongoni alus ni natorasmu. Boha, porsero peho tu Jesus. Roma nang di pamalum Jesus iro ma iba nama. Dia uduk na dok. Boha bahasa isuku koi. Na doho porsea. Roma akan na sida daun. Dang porsea hami tu Jesus tu si Musa do hami porsea. Roma ibana nang pe nga apala songoni persidangan na iko na dupan na nang pala kon nga itulak na toras na ibana tong do dokon ibana na porsea doaw alasian si malolokku turun ke hatiku dan aku percaya nina ibana ala toktong di dokon ibana na porsea ibana tu Yesus Kristus ujung na ima di pabali mahibana ipabali sian bagas jorni Tuhani ipalao ma ibana satulog do natoras nai do padauhon ibana ala ni hamamalum nang jinalona karena berbicara tentang Sabat ubegi amanginang omma hade bataon ni Tuhan Yesus ta
Ikut tengok damang denang dah. Oma hade bataon ni Tuhan ni Yesus tai. Hade baton na. Dung di bege ibana na di pabali halak nong pinamalum nai di dokma di turpuk jamita tasadarion. Di bege Yesus manong di pabali na sida ibana. Jadi ni nama madok ibana dung jupangsa. Tuhan menemui setiap orang yang ditolak oleh dunia ini. Dia mencari setiap insan, setiap manusia yang ditolak oleh dunia ini. Inang amang di paranguluat tahun jok do hita itulak. Itulak haang kita hita. Karena perbedaan. Itulak do ngata hita. Imusui di parkarejuan. Itulak dongan saangkatan. Itulak di akapar parsauran. Di tonga-tongan di huria. Bahkan padita pe amanginang jok do mengalami penolakan. Dan selalu kabadita kan meloro tu jabu kan jakon. Bahami pe itolak do sering. Bahkan Yesus pe jok do ditulak ruasna. Neng buktihon. Kubuktihon dah. Jadi program ni huriata. Nah selalu do adong partangyangan kan gitu tong. Apalagi sonar ngai galakon partangyangan di sektor-sektor. Arong do jabu suku makan amang inang ijabu muna mahita partangyangan dah. Agidang boyami barang boyami ay repot dope. Rudu do jabu nami, geleng do jabu nami, dang arong si bayanon nami, dang arong jalan-jalan nami nongon tu badidai. Kadang-kadang kita bikin ukuran dunia ini merespon kehadiran Tuhan dalam kehidupan kita. Sadar gak sadar nga ulu si patahita pada uhon Tuhani siat diri tasad diri. Kita menolak kehadirannya dalam kehidupan kita. Upaya ini unang masongoni. Jangan tolak. Unang pabali krisusi sian paranggolua muna. Unang. Molo tatulak akan amartangi yang tu jabuta. Molo tatulak halak na mangido pangurupion siat jabuta. Molo tatulak halak na mangido pangurupion siak kamu. Ingat tamu na nadi doa Yesus. Ise na mangalehon. Ise na makubasi na patupahon na dinggan tu akan na meton akan na galeon na tua udoi hatan ni Yesus ubani unang tulak amangina terima dia orang yang menerima Kristus apa yang dia ado nagabe jabarna tabereng turpuk jamida sadarion dung ditulak akasi pada surati nang dipamalum Yesusi itulak na tua na ibana ale rodo Yesus. Tuhan selalu hadir bagi orang yang mengalami penolakan dikarenakan imannya. Ingat damang dah, dainang dah, garis bawahi, di bold, di bagas aramuna. Yang ditolak karena imannya. Ale boleh tolak doh hamuna alani, holan berbeda hamu, holan sibuan hamuna perbedaan, sibuan perbolak-bolakan, itulak hamuna holan alani laho mampai gutur. Ya itu ditolak karena pangalahon ya dosaun. Tapi kalau kita ditolak karena kita melakukan yang benar. Nah benar, nah denggan. Maka percayalah Tuhan selalu berpihak kepada kita. Karena dia berdiri bersama dengan orang-orang benar. Jaga lupa akatangi yang ni akan na partigori lusan ni debatado. Dia katiki na lehet. Lausido na terjadi. Yesus majo ibana. Dukoni ditakasi ma haporsiaon na. Oma nagabe topik ni minggu. Las ni rohani akan nang jupangan Yesus. Las rohana gabe hibul haporsion na. Disukun Yesus tu ibana. Ngai tulak ko bo ni na atar songon ala bata majo ke makatai. Ngai tulak ko. Ngai pasidik na tua-tuam ho. Songon dia do pendapatmu. Na porsia do ho di anak ni jolmai. Apakah kau masih percaya kepada Tuhan padahal dunia menolakmu? Isukku songoni. Baru Roma ibana. Dan pitor dia lusi. Aku percaya. Sera tentara rupani. Mulai sukum kan. Allah ya doa makubasi. Di rumah sakit tentara nadong di Taman Mini. Jadi setiap pakatnya siap ibu pendeta. Siap menjawab ibu.
Saya ulu udah markun, Pak nanti di sana di tempat ruang ibadahnya ada slide-nya enggak? Siap menjawab Bu, ada. Kalau madokon ada bekon di mana do? Siap. Amanang HP di sukunan, siap Ibu Pendeta. Permisi jawab Ibu Pendeta. Amang juta naroa, ape kalau makitiki pe ngamaul. Kalau madokon ada do, ugajang do kata siapna. Suang songoni nang diturpukon, dang iktor songoni alus ni. Nang di pamalum Yesus si, nang pitor dokon siap percaya Tuhan Yesus. Nang idokon di bana, alay suku di bana. Ai sedoi Tuhan, aso wapor siai ibana. Ala dipakai Yesus do taringo tu porsia doho tu anak ni jolmai. Kenapa Yesus memakai anak ni jolma istilahnya? Ya, sampai di zaman kita sekarang amang inang, sampai detik ini, hari ini, detik ini. Apa yang menyebabkan orang-orang lain tidak menerima Yesus sebagai Tuhan? Apa? Karena dia manusia. Karena dia makan. Mau mangat do ibana setabiang berarti tubuh di do. Karena dia punya tubuh. Adong obuna. Mula adong do obuna berarti adong hutuna nina. Adong siubeonna. Mula adong do siubeonna berarti kemangat do ibana. Dia selalu diragukan karena dalam sisi kemanusiaannya sebagai kedagingannya. Ido ubah satu sadarion Yesus sedang dijalo Tuhan. Tapi kita percaya dia adalah Tuhan. Nang pedidok ibana dirina anak ni jolmai dakea hadagingonna kemanusiaannya atau pamatangna mengebati hahomion napina masana. Kakinya tidak hanya berjalan di atas tanah inang, tapi juga berjalan di atas air. Suarana dang holan ditangiho jolma, do alogo manangiho di bana. Meski dia punya perut, dia tidak merasakan lapar 40 hari 40 malam, dia tidak makan dan dibatasi. Hade batona sian pardagyo. Di sanalah kita memahami dia adalah Allah. Demikian juga nang pinamalum ni Jesuson, itak kasih ibana jo ise do jolma nani hataan. Roma Yesus mengalusi ibana di dokma. Nani idam, nama katai do hoto ima ibana. Yesus mengarahkan kepada dirinya. Begitu dia tahu itu berbicara tentang Yesus, barulah sahera tentara ima ibana mengalusi di dokma. Na porsea doau. Aku percaya. Dia langsung mengatakan dia percaya. Karena apa? Karena dari matanya sudah turun ke hatinya. Nga di bagasar rohana be. Maka porsiai. Nga adong parjupangan na bagas di dirina. Doho debata. Om mana na yang dievaluasi siak kita sudena. Bohado amanginang. Sudahkah Anda bertemu dengan dia? Sudahkah kita bertemu dengan Tuhan dalam kehidupan kita ini? Sudahkah kita menyatakan nunga porsea au Tuhan? Setelah kita mengevaluasi habagason ni haporsiota tu ibana. Dang holan mengalusi, dang holan mengalusi songo dia satabu begion tidak. Tapi dirimangi ido. Jadi songon halana porsea iko parjolodo tarimangi. Ngauta da ise do haroana di dok mi Tuhan di dokon nakingan napi namalum di Yesusi. Dia mengevaluasi siapa Tuhan dalam hidupmu, siapa Yesus dalam kehidupan kita, siapa dia di parngulot tahun berdukoni huha porsiai doho. Ido lasni rohani akan ang pajupang do Yesus di parnguluan na. Itulah sukacita kita amanginang. Jadi bagaimana cara kita bertemu dengan dia? Lihat. Bereng ma parnguluat tanay selaw na manginang. Gorang ni akan amahaol na taadopi. Tapi di dalam setiap kesulitan itu Tuhan tetap hadirkan sukacita. Langsung dia peborak ni silang na tatuhuk di parnguluat tahun. Saya toktong do ibana menyelipkan belas kasihnya. Sukacitanya di setiap kesulitan-kesulitan yang kita hadapi. Betapa besarnya cara Tuhan mengaramoti parngulut tahun. Ikon Indonesia tidak konot tamanginang. Maka ikon tarida ma haporsioni di diri tabe.
Mungkin manusia akan menilai sama seperti aka si boto surat. Dok na tutua ni nang pinamalum ni Yesusi. Menganggap itu bahwa adalah kesalahan. Tetapi Tuhan itu melihat bagas Tuhan porsion ni sesadahalak. Mungkin manusia akan mengukur kita dari tolak ukuran aturan dunia. Tapi Allah itu bukan Allah yang demikian. Dia melihat ke dalam hati manusia. Mata Tuhan selalu memandang kehidupan kita. Dan matanya tidak hanya terlihat sampai sedia peliata tapasahat di gara ramudo iuran ni tahunan muna di gereja dan otak ni iamang. Sampai tu bagasan rohata. Bang, amang slide tolong tampilkan dulu. Nyon adong slide amang. Adong saya cerita songonon. Adong dua partani yang martani lahu manuan wortel. Nasada ibana sarjana pertanian. Dia memakai semua ilmunya tentang bercocok tanam. Bagaimana menggemburkan, bagaimana mensuburkan supaya bagus tanamannya. Nasada nai, upaya maju na birong nai, ibana belajar dari pengalaman aka na tua-tua na jolo. Sen pengalaman ni sen opung-topung na. Jadi rak menuan mana sida dengan caranya masing-masing. Dukoni nasinuan nai slide kedua mang. Dung pigaleleng adong perbedaan. Nasinuan nai. Nasinuan ni halak na parjolo nampo ternakingan ni geleng bunga ni sayur wortel nai. Geleng memet. Marpekpeng. Alna sadanay subur bagak tibo. Di Roma pertani na parjolo di dokoma. Asing ate ngau bahet teori na. Ngau guruhon. Ngau sukuni. Ngau bukai buku. Ngau sesuatu aka anjuran na ubahin. Ali marpekpeng suasua na kon. Ay geleng bulung na. Ayah hadiah din na. Ape Roma halak na paduahon. I mapanggar do hotong. Oleh sarjana may matong na ipapepekon nina. Mereng awon. Senturun temurun mereng on nina ibana. Ujago do aw siya ko. Bulung na bagak tibo segar. Nina mamadok tu ibana. Jadi Roma rong na tua-tua na mabigay Roma. Ayun ang pitor panggarok ko nina matu nahala na paduahon. Ay belum tentu gagal honi na tuhalak na parjolo. Ay basa, matabiring menondung panen ni nama. Dapok matiki panen, slide keduanya mang. Ternyata yang terlihat oleh mata segar, bagus, mantap. Api parbuena geleng. Yang tadinya kelihatannya layu kecil marpekpeng, parbuena belga. Slide berikutnya. Karena memang apa amang? Manusia melihat apa yang dilihat matanya. Tapi Tuhan melihat bagas tu rohani colmai. Ido amang akan aboi marlasi roha. Dung pajupang do debata. Bukan karena banyak mobilnya. Bukan karena banyak kontrakannya. Bukan alani nong marah-marah gyak kesudi akap pinoparna. Dang alani alai songo dia roha perbagason na hibul do ibana maka porsi Yesus. Atau ketika ada masalah kita langsung meragukan Tuhan. Ketika ada persoalan silang naik tuh kota di parngulut tahun itu langsung dapat suara kok debata di mana ido narikot si pupu kota di bagasan diri tamanginang. Yang menjadi evaluasi ni jami tahun sadarion dihita saluna. Hendaklah iman kita itu bisa kita nyatakan di dalam perkataan dan terlihat dalam perbuatan meskipun dunia terkadang menolak. Sampai tu sadarion hita di tonga-tonga ni bangsot tahun. Jodoh dianggap hita musuh besar dia kadongat tanah humaliangi. Ala ni haporsyota. Isudah tidak memilih tita calon RT
ala ni ugamona. Ulo wala bata na maraw kita, Kristen pula lagi itu ni na. Jod, akayanak ko ni Huriata, dia ka pakateo nami do nasida, di sekolah pun terkadang mengalami hal yang sama. Tidak diikut sertakan karena berbeda agamanya. Lalu gimana? Ala porti manula kita gawe tulakot tama Yesus sih? Jangan, sekali-kali jangan. Karena apa? Karena dikatakan Yesus. Jadi di bagian di dokon iba nama. Mabuan doa ubana roa tu porti bion. Asa marnida akan nama nasa na marnida nasa lelungon gawe bidang marnida ninna. Akan nama mapitung gawe boy marnida. Dia datang karena orang yang dengan imannya dia akan melihat mana yang benar. Ala halak nama mereng sian porsion na iba na mangulahon na tikos na diadopan di bata. Akan selaras antara perbuatannya dengan imannya. Tapi orang-orang yang nama jalo di bata, imasongon ala si boto surat, iboto halaki do hatan di bata, di boto nasida do hahomion do tada-tada ni hade bataon na pinatuduhon ni Yesus. Tetapi mereka menutup mata hatinya, mata haporseon na mengalului hahurangan ni Yesus. Asa dalan na laho pasidikon akan haporseai. Begitu juga dengan kita amanginang. Dunia ini akan mencari kesalahan kita, mencari kekurangan kita, mencari setiap sudut-sudut iman yang mengalahkan kita. Alai tetap mahot hita. Songo namanya pitungi. Ikon nunga tadai doa asini rohan debata. Ikon tahat tidak kodo. Sian salut aka padalanan ningolutan nong ta idai. Nong ta bolusi. Semuanya di dalam kasih karunia Allah. Dan semua itu kita mampu lakukan karena kasih Tuhan itu yang sudah kita lihat dari mata dan kini sudah mian di bagasan rohat tabe. Molodung mian di bagasan rohat tabe atong mangolumai diganup aka pangalahota. Itulah firman Tuhan. Margogo mahita saluna mangulahon hatan itu hani. Amin. Martangnya kita. Mau lihat tema alih Tuhan debata para siroha di hatam nabadia. Nang hutang yok kami. Napatoguhon ha porsion nami asal manoktok kami Tuhan. Di asi do tolong ni roham. Tarlumobi di hatam nabadia. Patau hami alih debata. Madala ni ganup aka hari-hari nami. Di bagasan ho ni roha nami maka porsiai ho. Nang pesi patali Tuhan ditulak portibion ha porsion namin na tuho. Alay, saleleng tod dini debata na mangingani roha nami. Toktong do ikon walat cok kami. Patjupangan nami doto. Di bagasan ha porsiaon na hibul na tuho alay Tuhan. Ubani alay debata say pargugoy mahami. Mutung pekon hutuhuk kami salu na alay Tuhan. Di parnguluan nami si ganupari. Ajari mahami. Batau mahami Tuhan. Lau mangulahon hatam nabadiyai. Song-song ni alay Tuhan. Sayu ka roha nami. Roha perbagason nami. Majalo hatam nabadiyai. Asa makorho ni alay Tuhan di pangalawon nami. Di pakaten nami, pakubasyon nami. Do di pabayanan nami di akadongan humaliang. Asa tada mahamil Tuhan akan nong Jepang do Yesus si palua. Jaladang bemeret ha portion nami i. Siar roha do to dinami. Asa so gota dua Tuhan. Gabi permonang mahami. Dia dopamu. Gabi perjabar mahamil Tuhan. Di hasonangan nasa liling na. Song-songon ni alay Tuhan debata nami tatap idam maparnguluan ni akar ruas ni huriamon. Aka hamaolon. Aka parsahiton, aka tanggung jawab na apedo pedi parnguluan na, aka parkarejuan, pendidikan, dolan aka na asing na ipe ale Tuhan. Saya toktong ma ajari, pargugoy hami ale debata, manuhuk salu nai. Ajari parbisuhi hami marite hagogon ito di porbadia, mangadopi salu nai.
Sa toktong hamil Tuhan gabi akan namonang jalay pergugoi haporsyon nami mengadopi salunai. Song-songon niya Tuhan di bata nami dia karuas ni Uriam. Na di bagasan hagalion ni pamatang sialan ni parsahiton. Manang sialan ni haubanon ni nasida. Huboto kami doli Tuhan salu na kami akan na tinopam. Siya na galido kami Tuhan dito paho mula iko galido ng pamatang namion. Alay, margogo doa kasi partangiyang. Molo juguluhon mangulahon tangyang na di bagasan hapor sehon. Molo tumpelam gali pamatang nami. Alay la maragogo mahami ala ni hapor sehon nami ituhan. Ubay niya ali di bata. Rapa mi pauduk ko si majuzung nami. Rapa mi mga lopi tangan nami marsoba kami tuho Tuhan. Asima roham, ramoti hami, argugoy mahami. Nangalituhan utangnya ko kami dodo huriam. Paso-paso mahuriam, paso-paso kaparlado, paso-paso sa luhuna akan na makubasi tonga-tonga ni huriamon alituhan. Asa toktong magabi inganan nami, mangalap hagugoon, hatam na badiyay, si ulanono nami di ngulo nami. Ganup aka program na naing upatu pahami, tarlumobi mali Tuhan, dinalaw patureho bagas corom, di seksi pembangunan, toktong maho alay Tuhan nami, nahupang asahok kami, mapargogoy garup akaruas ni huriam, nang akaparlado, marsada ni roha, patupahon akan nadenggan di huriamon. Asa tujulano pele Tuhan, lamringgas sami marbarita na uli, lamringgas sami alay Tuhan mangulahon barita na uli, jalalam ringgas sami alay Tuhan manangihon hatam na badia, siya tonga-tonga ni bagas coromon. Suang-suang ni nang alituhan di bata nami hutang yuk kami bangso negara nami. Doa kadongan na humaliang nami tarlumobi ma. Akan na makasogohon ha porsyon nami. Paso-paso na sida Tuhan. Patongon na sida Tuhan sa daw ni roha. Patongon di hami salut na alituhan roha na marsijakonan. Asa boy hami mardami sonang. Madala ni akari-ari nami tonga-tonga ni bangso nami. Tarlumobi ma alituhan di nalaw mangadopi krisis global na masa di tonga-tonga ni Portibion. Posrohan nami Tuhan molohodo dongan nami dangadong na tau pataluhok kami. Ubani serap mahamil Tuhan rapo dohoto jala sa batu duho maakadalan asin ni roham. Di atas salut na Tuhan macek udang akadosa pangalosyon nami sesamai asa tamahami Tuhan gabi habaoran ni pasum-pasum. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Marede mamusehita mata papung peleat tanah parjolo ima dinalaw manupahi pembangunan ni gereja tanah toktong mardalan satu sadarion song-song ini napa duahon ima songo tupak tam dia kapakobasion tingkat pusat nih HKBP marede mahita. Kuklas roha doa dingolukon kuklas roha doa dingolukon tatang di rohaku
Gok dorong di Yesus Dingolukon Gok dorong di Yesus Dingolukon Datang di rohakon Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan dia Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan dia Dang hona uhum biyang dingolukon Dang hona uhum biyang dingolukon Datang di rohakon Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan dia Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan dia Morlas di roha doa dingolukon Morlas di roha doa dingolukon Datang di rohakon Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan dia Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan dia Gok pasti roha doa dingolukon Gok pasti roha doa dingolukon Datang di rohakon Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan dia Mauliate Gok pasti roha Maringan holong di Tuhan Tayo maayang na mangihut, jong may tasaluna. Marnami jala sanang nangolukon
tabasa da marohata, tatangnya kom maha peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salusi leon leho na dengan doho nasa ulibasa na moliutus. Hupasa tami masya na nilehon mi tuhami pilen nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso parasya kami pelenon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay maroha nami marite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silen-lon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajamu. Saya sau malomoni roham di Banua Tongosongo na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarin hanguluat siap hari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagas sadame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaroma damena tu todi munabe. Amin. Dihamuna aka amanami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hami saluhuna nama kobasi di tonga-tonga ni huriata. Pasaton selama hari Minggu madihita saluna. Saya dipargogoi iramo di Tuhan mahita saluna. Boy pajupang muse di aka ari-ari namang ihut. Horas madihita saluna.
Yesus dengan bilas roha, Yesus ipanguru bilas roha, kota porseami, dohot pasti rohami, mardogaton Yesus bilas roha, las roha, las roha, mardogaton Yesus bilas roha, marsinodang mariho, bintang pakirimoni, mardogaton Yesus bilas roha. Yesus dengan milas roha, Yesus ipanguru bilas roha, kota porseami, dohot pasti rohami, mardogaton Yesus bilas roha, las roha, las roha, mardogaton Yesus bilas roha, marsinodang mariho, bintang pakirimoni, mardogaton Yesus bilas roha. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku.
setia.